Vidi, imaš smok, Skoči imaš CT. sve. Imaš smok. Imaš smok, volan. Ma jebote, smok u pizdu maternu idi! I ti više! Mrš u pičku maternu! A što se nerviraš? Mrš u pičku maternu! Hvala Drmex, bolja polovina Juki. Da je ravnopravno, ja mislim da Juku nikad niko ne bi mogao dobiti. Ne znam sad. Neš ti više nikad igrat sa mnom, ovo ti je prvi i posljednji game, brate moj. A to je Uživaj, škebo. Suzu ću pustiti, brate moj. Eto, A to je naš komšija, mi smo inače pusti suzu. Ja i Juka smo rodom iz Leskovca. Ja mislim da je to blizu tamo, blizu tebe. Ja sam iz Brčkog agenda. Iz Brčkog, pa to... Znaju. A možda bi double game da Juka ima ruke. Samo ti igraj s Jukom prvi i posljednji game, brate moj, uživaj u njemu. Broj sekunde i minute. Što tako toksičan, brate? Brate, pa on provocira i trova. On. Ja! Više ma nešto rekao. Drmex imaš ti ovo, pa nisi ti Juka da izgubiš ovo. Reš. Bravo Juka, bravo Juka. Da ja kad Kempaj desno Juka, uz kutiju samu. Tako. Gledaj dole, prema dole okren glavu. E sad mogu Ne seri, ne gori! Juka bomba! Rejtajte nam mi cool ljudi u chatu. Rejtajte nam, Kako nije gorio? Ne znam, laki. Za 8.500 sati ja ovo nisam vidio nikad, majke. Ne seri. Bravo, ja. Juka master. Bravo, momci. Mislim da je vrijeme skebo da se izvineš Juki. Flešaj skebo je. Samo jedan flash. Podcijenio si ga. Da se izvinim Juki. Što, ja ću ga reportovat, druže, on nije izgorio u vatri, ja ću njega reportovat sada. Jer ima neki cheat. Čuš da se izvinim. Izvinim se čovjek odmah. Ćemo ih razjebat, jebat ćemo im matir. Aj, šta treba da radimo sada? Ništa, samo sajtove čuvat, začepljat vatrama, sve žive otvore. Čuj, začepljat, pa nisam vodoinstalacije da začepljam, ja čepljam, druže, igram counter. Ajde Juka ti sa mnom B ovu Ja videa. Neću više te komentarčem, previše si toksičan, brate. Čekaj, Skebo, boostaj me na short. Aj, nemoj, ajde Skebo, boostaj Eurodrmex na short. Imam komentar. B, mislim da idu. Evo flash. Pa zašto mi flash bacaš duže? A nisam tebe bacio duže. I nismo mi druga. Možemo kikovat Juku za sljedeći game, imam ja jednog. Ako hoćete. Streama, brate, nemoj njega, ja ću pauzirat. Ti si Šveđo rekao ušli A, to je množina. Znači ušli su svi A, da ja mogu slobodno ići. Ne se... A jebem ti familiju, pičku. Dobro je, opet si povukao jednog, hajde. On nije očekivao da ćeš riješiti. Da, ni... Ma Juka ne gubi 1 na 1. Wow, this is how we going, man. Ej, Juka, Da. hvataj. Šta radiš debili, ja? Što ga ubija? Ja skebo, brate. Znaš da glavu se. Reci, majke mi moje, rođene. Lažeš, Keru, ja. Ubio te namjerno, Juka. Nemoj ga ubijat, dopćeš ban. Nemoj moj na spawn, dopćeš ban. Nemoj kad drčiš cooldown, Juka, nemoj da drčiš cooldown. Nemoj. Onda ne mreš igrat, brate. Jeste ljut na mene, bogati, Juka. Nemoj bit ljut na mene, bogati. Hej, ti smo jarani. Ja tebe volim ko brate. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just... Eko, hajde, full eko. Ajde, eko, pa dropujte AWP Juka. I da završim.
Juka neće da se ozbiljni. Mogli smo završiti ovo davno. Bravo, momče, bravo. Bravo, Juka, bravo. Treba li neko kalaš? Daj baci neko AVP, molim vas zadnju. De? AVP hoćeš. Ali izgubit ćemo ako te bacim AVP. Hajde, evo te. Kada hoćeš da izgubim? Dva igrača više, samo nemojte umriti glupo. Ajde, Juka, napravi pik, jebe mu dan. 1 na 1 za pobjedu, da li može da dobije mladi momak iz, odakle ovo? Konjuhovci, sunce, šta je to? Gdje je bio? Treći long, puni šprint! Na plantu je A plenta. Ili nema bombu čak. Nema bombu, nemoj izlaziti. Ima, pikaj ga odmah. Imaš tajming, ajde. Čuti. Može on short. Vidi ovo po milimetar. Šta sad uraditi, a? Defuse! Imaš nade, imaš smoke, imaš sve. Imaš smoke. Bolan. Ma jebote, smok u pizdu maternu idi! I ti više, mrš u pičku maternu! A što se nerviraš? Mrš u pičku maternu, bem ti familiju raspalu! A nemoj se nervirat, pa imaš smoke, bacimo nade, flash. Bem ti materu pičku, igraj malo igricu. Jesi neki čovjek je. Mrš u pičku maternu, mamu ti jebem raspalu. A ne mogu jebi ga. I ko ubaci ovog škrebo? Mrš u pičku mater, bem ti familiju. Be vam mater. Protiv lemova smo igrali, jebe vam sušu pičku. 20 kilova, imam gol nova 1. Protiv lemova mrtvih. Ja gasim stream. Brate, protiv lemova mrtvih, bog te ovaj me trola konstantno. Znam. Kretin. Toksično, jako. Jebote, de ubij nekog jebote. Vi chat poludio. Pa nije chat. Ja gasim. Ajde. Chat na apaurinima. Ajde, čao. Ćao. Čujemo se Šveđo. Evo Šveđo lem jebote, ovaj ovdje neki, šta je ovo? Okej su oni, da igraj malo.